Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem taberkukest s lxeḍra. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Af lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Ata dagi ṭṭfeɣ-d lebṣel, ticcert, dagi ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ uqeddid neɣ aksum imelḥen, ciṭuḥ kan rriɣ-t deg waman yeḥman, ad s-ikkes lmelḥ-nni. Ẓḍiɣ lebṣel-nni akked ticcert, dagi ad s-xedmeɣ ciṭuḥ uyaziḍ. Ad yeqlu qbel ciṭuḥ, d wamek ara s-nernu lebṣel akked ticcert. Ata ad s-rnuɣ ciṭuḥ uqeddid-nni i d-nniɣ rriɣ-t daxel n waman yeḥman, ikkes-as lmelḥ-nni. Dagi sɛiɣ céleri, lḥemmeẓ, ẓrudiya, lbaṭaṭa, taxsayt akked tfelfelt taqerḥant. Dagini, en premier, ad s-rreɣ céleri, ciṭuḥ n lḥemmeẓ, lḥemmeẓ-agi ur yewwi ara, ad s-rnuɣ ẓrudiya. Hatay, wigi ad ten-rreɣ d imezwura, lbaṭaṭa akked texsayt, d tfelfelt-agi ad tt-ǧǧeɣ d aneggaru. Dagi ad ɛeddiɣ ad qluɣ kullec. Hatay teqlumt mliḥ. Dagi ad s-nernu les épices, ad s-nernu ciṭuḥ n lmelḥ. Dagi ad s-nernu ifelfel azeggaɣ, akken i tettwalim, paprika. Ad s-nernu ciṭuḥ n lkesbar, wagi lkesbar-nni aquran, la coriandre en poudre. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ. Ad nɛeddi ad neqlu daɣen-nni, ur t-nqelli ara mliḥ mliḥ, ma ulac ad rɣen les épices-agi-nni, ṣafi, ur ilaq ara ad iqlu mliḥ mliḥ, après wamek ara s-nernu ṭumaṭic d waman. Dagi ad nekkin rniɣ-as la purée de tomate, neɣ ma tesɛamt tiṭumaṭicin, rapimt-as snat tṭumaṭicin. Hatay dagi mi yeqla mliḥ mliḥ. Dagi ad nɛeddi ad nmerreq s waman yeḥman. Akken i d-nniɣ, toujours amerreq s waman yeḥman. Allah ibarek, tessnemt akk ad tessewwemt irkelli, mi akken i d-qqareɣ kul brid, llant tid i iḥebbḍen yid-neɣ. Dagini mi merqeɣ kullec, ad ɣelqeɣ la cocotte-nni, ad t-ǧǧeɣ akkenni waḥed 10, 15 n dqayeq. Dagini yewwa uyaziḍ-nni, ɛeddaɣ kkseɣ-t-id. Dagini rniɣ-as lbaṭaṭa-nni akked texsayt. Dagi ur ɣelqeɣ ara la cocotte. Dagi rniɣ-as ciṭuḥ teḥcict, atan cuddeɣ-tt juste bac ad d-tefk lbenna. Ur ɣelqemt ara la cocotte, serseɣ-as kan tadimt-agi akked tfelfelt taqerḥant. Dagi serkmeɣ-d, akken tettwalim, taberkukest, taberkukest-agi-nni n lbiɛ. Serkmeɣ-tt-id ciṭuḥ daxel n waman. Hatay dagini mi yewwa kullec, ad s-tt-rreɣ ɣer daxel, ad tt-ǧǧeɣ akkenni waḥed 5 dqayeq. Hatay akken tettwalim, lḥemmeẓ-nni yewwa, lxeḍra-nni ur tefsi ara, akken i twalam. Hatay kullec yewwa, hatan ciṭ uqeddid-nni, yefka-yas-d ḥaca ciṭuḥ, yefka-yas-d lgu, semḥewt-iyi. Nniɣ-d ad s-neǧǧ akkagi waḥed 5 dqayeq. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ akk akkagi uyaziḍ-nni. Ad t-rnuɣ ɣer daxel tberkukest-nni. Teffeɣ-d tberkukest d taẓidat. Akken teẓram, dagi i Fransa yebda-d usemmiḍ. Nniɣ-as ali ad xedmeɣ taberkukest. Hatan s lxeḍra, nniɣ-d teffeɣ-d, Allah ibarek. Atan akka i tettwalim. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Hatay dagi ṭṭfeɣ-d tarbut-agi-nni n wakal. Hatay ad tt-id-ɛemmreɣ ɣer dagi, akken i twalam, akken teḥma. Dagi, après, win i iḥemmlen ad tt-iẓeqqif, ur tesɛi ara aṭas la sauce, ad tt-yeǧǧ ad tẓeqqef mliḥ. Hatan ur tesɛi aṭas la sauce, ur telli d takiwant, telha kan. Dagi ad ɛeddiɣ, bien sûr, ad s-id-rnuɣ zzit neɣ n tmurt, voilà, zzit n tzemmurt. Hatay dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit n tzemmurt. Hatan ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi-nni, zuzrut-tt i wakken ad twalin wiyaḍ nniḍen. Hatay dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n teḥcict à la fin. Hatan nniɣ-d teffeɣ-d, Allah ibarek, teffeɣ-d d taẓidant. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.